Тӑван чӗлхе вӑл хаксӑр тупра, наци культурин никӗсӗ, халӑх еткерне сыхлакан тата аталантаракан хатӗр. Ҫӗр ҫинчи пин-пин чӗлхе йышӗнче тӑван чӗлхе чи хакли шутланать. Кун пирки паян Иван Яковлев палӑкӗ умӗнче чӑваш чӗлхине халалланӑ митингра калаҫрӗҫ. Паллӑ куна уявлама чӑваш чӗлхине тата культурине аталантарассишӗн тӑрӑшакансем пуҫтарӑнчӗҫ. Вӗсен йышӗнче влаҫ тытӑмӗнче ӗҫлекенсем, ҫыравҫӑсем, вӗрентекенсемпе шкул ачисем. Тӑван чӗлхен малашлӑхӗ кунта пухӑннӑ кашни ҫынна шухӑшлаттарать. Наци конгресӗ вӑл ӗҫпе ӗҫлесе пырать. Эпир пӗлтӗрех ҫавра сӗтел, ялта ҫавра сӗтелсем ҫавӑн пек хатӗрлесе ирттертӗмӗр. Чӑваш чӗлхи ҫинчен мӗнле малалла, мӗнле программине тумаллине, мӗнле пӗчӗкрен вӗрентмеллине тата ытти халӑхсен чӑваш чӗлхине мӗнле вӗренме вӗрентмелли ҫинчен нумай калаҫу пулчӗ. Вӑл калаҫу малалла пырать-ха. Ман шутпа, ҫак ҫул вӗҫӗнче эпир ӗнтӗ концепци тетпӗр ӗнтӗ, ҫав концепци пулать тесе шутлатӑп. Ӗҫ ӗҫлесси малалла-ха. Йӑлана кӗнӗ тӑрӑх пухӑннисем умӗнче Иван Яковлевич Яковлев чӑваш халӑхне панӑ халала вуларӗҫ. Тӑван чӗлхе кунӗ чӑваш улӑпӗн ҫуралнӑ кунӗпе пӗр килни ахальтен мар. Унӑн пӗтӗм пурнӑҫӗ тӑван халӑхпа, ӑна ҫутта кӑларас ӗҫпе ҫыхӑннӑ. Чӗмпӗрте Атӑл тӑрӑхӗнчи халӑхсем валли вуншар шкул хута янӑ вӑл. Чӑваш алфавитне йӗркелесе ҫырулӑха пуҫарнӑ, чӑваш букварьне, вӗренӳ кӗнекисене пичетлесе кӑларнӑ. Мухтав чӑваш халӑхне паянхи уява шутласа кӑларнӑшӑн чӑваш чӗлхи уявӗ Иван Яковлевӑн чӑваш халӑхне чыса кӑларакан ҫын умӗнче ирттернӗшӗн чӑваш чӗлхине малалла аталантарса чӑваш халӑхӗн традицисене малалла аталантарса пыма пулӑшать вӑл. И мана паян савӑнтарчӗ кунта пӗчӗк ачасем, шкулта вӗренекенсем, садикре вӗренекеннисем нумай пулнипе вӗсен ҫинче пирӗн пуласлӑх, вӗсен ҫинче малалла чӑваш чӗлхине аталантарса пырасси. Аслӑ вӗрентекенӗмӗр чӑваш культуришӗн тӗлӗнмелле сумлӑ ӗҫсем туса хӑварнӑ. Ҫавӑнпа та ҫулсерен унӑн палӑкӗ умне пухӑнса пуҫ таяҫҫӗ, чечек ҫыххисем хураҫҫӗ. Кӑҫал та ҫак йӑларан иртмерӗҫ. Республика кӑларӑм валли Алена Алтухова, Расиль Мухаметов. Тума пултаратӑр.